KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Uku kissassertut uani unamminermi qaqortunik kiateqarlutik unammisussat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu unammisassaat Norsaq HC uani unamminermi sungaartunik kiateqarlutik unammissamaartut. Makitsisinneqariarpata unammineq aallartissaaq aammalumi dommerit uani unamminermi aqutsisuusussat Otto Larsen aammalu John David Eriksen Siggarput. Aajuku Nagdlunguarmiut arsartussaat. Tassa ilimagisinnaarput Niels Jørgen Jensen, Knud Skiftilu taakkua arsartuni pingaarutillit ilaattut inissisimajumaartut, taavalu Norsaq HC-p arsartui takussallugit pissanganartorujussuit. Massakkut Torukkoq qimagunnikoq ajoraluartumik Nuunu Lars Olsen eqqaaniarneqartussaammat nipaallisimaarallassaagut. Taamaasilluni nammineq aallartissinnaanngorpoq Nuunu Larsip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Soo. Tassa aamma Nuunu Larsi ukiorpassuarni Nagdlunguakkunni pingaarutilerujussuartut aqutsisuusarsimasoq. Aamma qularnanngilaq amigaatigissagaat pinngitsooritik. Assersuinermi aamma aqutsisuusarnikuugami. Iliminiinnaanngitsoq unammisakkamini aamma nuannarinnitsorpassuaqarami. Soo. Unammineq aallartissinnaanngorpoq. Makitsinermi Nagdlunguaq uani unamminermi siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. 2019-imut sanilliutissagutsigu iligiit iluanni allanngortoqaalunnikuuvoq. Soo. Ukiorpassuarni Nagdlunguarmiut assersuinermi titarnerullu killinganiittoralugu ittuat Peter Frederik Taki Olsen ukioq manna peqataanngilaq. Takussavarput ini annertungaatsiartorsuaq Takip immertaramiuk. Taanna ini kiamita ukiuni tulliuttuni immertalissavaa. Soo. Tassa titarnerup killingani isersimaqqaartoq Taatsiaq. Taanna aamma Ilulissaniinninni aamma takusaqattaarnerani neriunaateqartorujussuuvoq. Timikkut nukittuffeqarpoq aammalu aalassarittarluni. Aamma pimoorussisuulluni timersornerminik. Taava qularnanngilaq imminut nassaareriaruni. Immaqa inissaq taanna taarsersinnaassavaa. Aamma arlaqarput Nagdlunguakkunni peqataanngitsut, Takip Ernera, Milan Olsen. Milan Olsen, aammalu Kalle Rosbach, uani aamma soorluuna Anders Kortsen aamma takusinnaanngikkiga. Taavalu aamma marlulissat. Suu. Pilu aamma Minik Rasmussen. Tassa iligiit allannguuteqangaatsiarnikuupput. Norsaq OC periarfissarsiorpoq. Sakattaasoqarmat. Frikastertussanngorput. Suersaq Bruun Larsen Villadsen maannakkut Nagdlunguarmiuni isersimaqqaartinneqarpoq. 6-0-imik assersuigaluarlutik taamaattoq avalassimangaatsiarput Nagdlunguarmiut assersuinerminni arsaq anivoq taamaattumik. Joo. Målip saavaninngaanniit arsaq aallartinneqartussaassaaq. Tassa immikkut Norsakkunni maluginiarsinnaavagut, oj, soorlu. Minutsini marlunni anisitaasinnaagaluarpoq. Unammineq aallarteqqamminngitsoq. Ittaaviinninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Norsaq HC-minngaanneersoq Gert Carlsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Lars Møller, Nagdlunguami. Aamma straffe ataasialinngeqaa Larsip. Joo. Aammalumi iluatsillugu. Larsiuna aamma tassa aallartilluaraangami unitsikkuminaattorujussuarmik ingerlarsulersartoq. Takussavarput. Joo. Uani unamminermi qanoq pitigiumaarnersoq. Ukiut arlallit aamma Aasianni ilinniarnertuunngorniarluni atuartuunermini. Aasianni najugaqarluni maannakkut Ilulissani najugaqaleqqilluni. Suu. Nagdlunguarmiuni ukioq manna arsaqataavoq. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Norsakkunni immikkut maluginiarsinnaavagut taanna. Kaali Brandt aamma aallartilluaraangami arsarluartarpoq. Aammaluuna isertoq assersuisuni Gert Jaakunnguaq Johansen aamma Savalimmiuni, Vestmandami aamma arsartuullatsiarnikuulluni. Lars Møller aappassaa isertitsivoq. Tassunga maannakkut Norsaq HC-p isertitaa siulleq isertinneqarpoq. Ari Sivals, Gert Carlsenimit. Imminnut angusaqattaarniarnerlutik. Tassa. Jørgen Vetterlein, Niels Jørgen Jensen, Patrick Larsen. Larsenilu silataani. Patrick misileraagaluarpoq. Norsakkut aamma qatanngutigiit Ostermannikkut aamma amigaatigissavaat soorunami. Suu. Kisianni ukiuni kingullerni qassiniorpiassanerpoq peqataanikuunngillat Norsakkunni. Jørgen Vetterlein. Taaguutaanik taasooqqajaanartarpoq sungiusimallugu kisianni. Taamaasilluni Nagdlunguaq pingasoraarpoq, Norsaq HC ataaseraartoq Lars Møller. Aamma isertitsivoq. Tassa aallartittoorutigineqalerunarpaat. Suu. Lars Møller. Aamma siornatigut timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu unammeqataanikuuvoq, orluffiata nalaa aallartinneqaqaalaartussaagami. Nalunaaqutaq unitsinngitsoorneqarpoq. Eqalunnguaq Christiansen aamma massakkumuugallartoq bænkimi aqutsisutut ingerlagallarpoq, aamma pissanganarpoq taanna arsaqataassaguni, neriuppunga takussallugu baanimi aamma. Dommerbordimingaanniit nalunaaqutaq maani inersuarmi ingerlasoq unitsinngitsuutsiarneqarmat Lars Møllerip orluffiata aallarterneqarnerata nalaani, taamaattumik dommerip siggarnerata kingorna sekundialuit ingerlagallassapput nalunaaqutaq aallartinneqanngikkallarluni, aamma sekundit aamma pingajussisia missaat. Norsami Mads Henrik Jakobsen qeqqaniittoralugu. Kaali Brandt talerpiata tungaani. Aamma nummer 9-mik kiatilik Gert Carlsen. Gert Carlsen aammalu isertillugu. Soorluuna Niaqukkut attoqillatsittoq målini assersuisuusoq. Aap. Nummer. Målimiittuusup aquiallannera atorluarlugu taamaalilluni Gert Carlsen isertitsivoq. Taamaalilluni målini kiassutaasut marluupput. Patrick Larsen, Niels Jørgen Jensen, Lars Møller. Tigummineqarmat. Nallunnguaq frikastertinneqassaaq. Kukkuffiup nalaani arsaq aallartinneqartussaavoq. Lars Møller, Patrickimut, Niels Jørgen, Jørgen Vesterlein. Apeqqaavoq. Taatsiaq. Taamaalilluni Norsaq HC arsamik aallartissanngortinneqarpoq, aamma orluffiup nalaa aallartinneqalerallassaaq. Qanorli unammineq ingerlammersulerpat. Immaqa kissassernerminni kissalluarsimagaaramik massakkut unamminermi minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit ingerlareeginnartut. Orlusoqarnerani tassa nateq aallartinneqartarluni aallartereerpoq. Isiginnaartut amerlatsikkiartuaaq. Ilimagisinnaavarput nalunaaqutaq arfineq-pingasut missaani GSS aamma Aqissiaq unammileriarpata timersortarfissuit Inussivik aamma suli inoqarnerulerumaartoq. Soo. Issitsiannguaq arnat pissartanngorniunnerat Ilulissani pisoq isiginnaartut tukilluni pigami. Tassa malittarisassat malillugit inuit 140, arsartut saniatigut inuit 140 taamaallaat akiliillutik isersinnaatitaammata timersortarfimmi nippassimaarneq killeqalaarami. Soo. Maannakkut isersimasinnaasut taamatut killilersorneqarunnaarmata unamminerit naligiiffiusut pileriarpata qularnanngilaq Inussivik nippassimaarfiulluartalerumaartoraasiit. Norsaq HC maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Tassa finalikkut aamma qanilliartuaartillugit isiginnaartut ilisarnaatigigajuttaarpaa inuit nippakkiartoruusaartarput aamma unamminerit naligiiffiutillugit naammassiartornermi nippakkaluttuinnartarnerat. Taanna maqaasinarpoq massakkumuugallartoq. Neriuppunga inuit isaalluarumaartut. Bent Johnsen maannakkut Nallunnguarmiuni isersimatinneqarpoq, nummer 15-imik kiatilik. Maannakkut Nallunnguarmiut periarfissarsiornialerput. Patrick Larsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Arsaq inissilluaraluarlugu. Centimeterimininnguit amigaatigivai isertinngitsoorneranut. Soo. Nallunnguakkut ukioqqortuallaanngillat isersimasut aamma bænkimiittui. Taakkua una GM-i ilinniarfigerujussuassavaat, qularnanngilaq taanna. Niels Jørgen Jensen, Patrick Larsen, isertitseqqippoq. Patrick anginngikkaluarluni passillaqqittarami aammalu arsaq inissilluartarlugu. Norsaq HC suli periarfissarsiorpoq. Nateq allarterneqalaassasoq Simon Thorleifsen Norsaq HC-p titarnerup killinganiittua eqqaavoq. Immikkut eqqaarusunnalaarpoq aamma Ilulissani unammersuarnermi 2016-imiusoraara. Taamanikkut aamma Bent Johnsen una arsaqataavoq Nagdlunguami, aamma Nagdlunguamiippoq. Taamani tre-nngorniullutiusoraara, arsaq siuaqqallutik Nagdlunguakkut Bent Johnsen aamma arsaq natermut tutseqattaarujoorlugu eqqissiivilluni tunuaniit, inuujummiiusoraara arsaarteriasaarpoq aammalu målerlutik mikkiliunngikkuni. Taamanikkut aamma Norsakkut unammineq ajugaariasaarpaat tre-nngorlutillu. Knud Skifte periarfissarsiorpoq. Aarissi. Aaris Evaldsen. Salloqittaallualaavippoq. Taavalu team timeout Norsaq HC-minngaanniit piumasarineqarpoq. Taava tusariartigu qanoq Eqalunnguaq oqaaseqarnersoq. Angrebimik sukkatsittariaqarpugut, nikisinneq ajorpagut, qanillineq ajorpagut, nikittalertariaqarpusi taakku eqqarsaatigalugu taakku sungiusartakkagut ilaa. Qanillinerullugit sukkanerulluta Gert anillalerputit taava viisorputit venstre back taamatut inissippugut ilaa. Forsvari aamma sakkortunerusinnaasoq suli ilaa. Hej. Kiisami aallartippugut. Sukataalaarpoq massakkut. Misigissutsit takusitsilaarlusi. Sut! Suu, tassa Nagdlunguup assersuisui ilungersuatitaarujussuannginnamik Norsaq HC-p periarfissarsiorniartarnerani tamanna allanngortinneqartariaqarpoq. Eqalunnguaq Christiansen Norsaq HC-p sungiusaasua arsartuminut oqaluppoq. Suu. Tassa immikkut maluginiarpara Eqalunnguaq suli Aasiammiorpalulersimanngilaq. Aap. Immaqa sivitsulaarpat. Suu. Maannakkullu David Brandt, nummer 23, kiatilik Norsaq HC-mi isersimatinneqarpoq. David aamma periarfissarsilluariarluni ajunngivissumik isertitseriarsinnaasarpoq. Tassa nunatsinni aamma assammik arsarneq imaluunniit timersuutit allat aamma inuussutigineq ajoratsigit, taamaattumik suliffeqarneq taanna aalajangiisuusinnaasarpoq aamma sumi arsassanerluni, ilaatigut illoqarfinnut nuuttarnerit takussaasarlutik. Taamaattumik aamma Nuummiut arsartartui aamma allamiorpaaluusarlutik, illoqarfiit allaninngaanneersorpaaluusarput. Tassa Aasiaat ukua ilinniarnertuunngorniaqarfiullutik kisianni taamaattoq Aasiammiorpiaannaanerusunik namminneq perortitaminnik isumalluuteqarnerullutik Norsaq HC nunatsinni pissartanngorniunnerni akuulluartaleramilli sassartitaqartarnikuupput. Suu. Pituaq Alaufesen. Maannakkut isertitsimmat Norsaq HC pingajussaa isertitsivoq. Peter Frederik aamma takip atia. Aap. Stregimut titarnerup killinganut inissinneqarpoq Nagdlunguaminngaanniit. Peter Frederik Olsen. Kisianni taaguutitaqanngitsoq. Suu. Bent Johnsen isertitsivoq. Bentip aamma ilisarnaataasa ilagivaat pissinnertaqanngitsumik siumut arpaatigaluni isertitseriarsinnaasarami. Illuatungaani assiliakkut takunngitsuulaarparput Norsarmiut qaangiilluaraluartoq alluarpallaarneq. Nallunnguakkut massakkut periarfissarsiorput. Aallartinneq tukalaarpoq qallunaatut taallugu tilfældigimi målertoqartarluni kusanavissuni imatut qaangerujussuartut imaluunniit arsarneq ingerlaarteriarlugu målertut takorpianngilagut. Ataasiakkaat tunoqqusseriarlutik målernerit takullattaaneruagut. Lars Møller. Uani isertitsivoq, tassa ilakua systemit taasagaat. Imatut annerusumik maannamut suli takusaqarfigivallaanngilagut. Pituaq Alaufesen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Norsaq HC sisamaraartillugu. Maannalu Norsaq HC-mi isersimatinneqarpoq Brian Larsen. Tuuti. Aamma ullugissaaraangami matumatusaramiuk. Suu. Aamma taanna Nuummi NÛK arsartuuffigillatsiarpaa immaqa ukiut marluk pingasut. Niels Jørgen Jensen. Ilulissarmiutoorlugu kunnisaarai. Uani unamminermi isertitaa siulleq isertinneqarmat Nagdlunguaq quleraarpoq. Norsaq HC maannamut sisamaraartoq. Nagdlunguakkut quleraaqqallutik siuaqqapput, Norsakkut sisamaraaqqaannartut aammalu Peter Frederik Olsen arsaarseriarluni aallarussipallannermini målerpoq, taamaalluni aqqanileraartillugit Nagdlunguakkut. Norsaq HC periarfissarsiortut. Assorsuaq alassarippoq nummer 23-mi kiatilik David Brandt. Taaniunngitsoq David Brandt. Suersaq. Taakani isuata tungaatigut Norsaq HC periarfissarsillattaavoq. Suu. Knud Skifte isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaani siulleq isertillugu Nagdlunguaq aqqaneq-marloraartippaa. Norsaq HC maannamut sisamaraartoq. Maannalu Eqalunnguaq Christiansen iserpoq. Nummer 16-imi kiatilik. Tassami ila sungiusaasuutigaluni arsartuuneq aappaatigoqarsinnaagami sungiusaasut sungiusaanerinnavik isumaisussaallugu angutaaninngaanniit nakkutilliilluarnerusinnaasarlutik arsartuutigalutik sungiusaasuusut immaqa arsarfiup teqeqquata aappaani pisut takuallaanngittaraat, taamaattumik aappaatigoqarsinnaavoq arsartuutigaluni sungiusaasoqarneq. Suu. Kisianni ilaasa aamma tamanna pikkoriffigisinnaasarpaa soorunami. Suu, kisianni aamma bænkimiittorivaat David Geisler aamma ukiorpassuarni Norsaq HC-mi arsartuusarnikoq. Qularnanngilaq aamma Eqalunnguarlu taanna ikioqatigiilluarsinnaassasoq. Lars Møller tallimassaa isertitsivoq. Taamaasilluni Nagdlunguaq 13-eraartillugu. Norsaq HC suli maannamut sisamaraaqqasoq. Suu. Bent Johnsenip marloriarlugu arsaq matermut tuttaartimmagu. Maannakkut Norsaq HC arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Kisianni inummut inummut imatut siumuinnaartumik unammillerujussuarnagit Norsaq HC maannamut Knud. Knud Skifte. aamma Eqalunnguaq Christiansen marluullutik minutsini marlunni anisinneqarput aajuna. Suu. Taamatut tigutinnini qisuariarfigigamiuk. Suu, aamma Kunuutip paariniinnaramiuk Eqalunnguullu aamma ajallugu taamaattumik marluullutik minutsini marlunni anisikkallarneqarput. Isertitsinerali atortussaatinneqarpoq Eqalunnguaq Christiansenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Norsaq HC taamaasilluni tallimaraarpoq. Tassa Norsakkut assersuinerminni ajornartorsiullattaalaarput. Sassarpianngitsoortarnera uku pissillaqqittortaat Lars Møllerikkut Patrickikkut periarfissanittaqattaaramik aamma tamakkua. Suu aamma Nallunnguarmiut arsartui Norsaq HC-llu arsartui sanilliutissagutsigit ila, inummiit inummut unammillertoqassappat oqimaassutsikkut aamma assigiinngitsitilaarput. Suu. Mika Frederik Olsen. Nallunnguakkut una unammersuarnermi aamma pissanganarpoq qanoq unammersuarneq ingerlassanersoq aamma, aallartinnginnermi eqqaaniarneqartoq Toqukkut qimagunnerani, sunniingaatsiarnikuugami aamma arsartut arlariinnut piumassusermi aamma innarliingaatsiarluni. Qujanartumilli kisianni aallarteqqipput. Taanna. David Brandt ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Taannartaa pissanganarpoq qanoq sunniisimatigisinnaanерsoq. Arsaq susimanerpoq. Bent Johnsenip ippigerpasilaaramiuk. Taannali atuinnarallassavaat. Minutsit 11 amigaataapput muminnissamut, Nallunnguaq siuaqqalluarpoq 14-eraarluni, Norsaq HC tallimaraartoq. Suli sekundit qulit sinnilaannguarlugit arsartani ataatsimik tamarmik ikinnerugallassapput. Knud Skiftikkut Eqalunnguaq Christiansenillu anisitaanerisa kingorna. Lars Møller. Qasseraarniarnerput taanna. Suu. Uani unamminermi muminnissaq sioqqullugu isertitaasa arfernat. Tassa. Unamminermi, unammineq aallartittoq eqqaareerikkatsigu Lars Møller tassa taamatut aallartikkaangami. Unammisaminut unitsikkuminaatsinneqartorujussuusarami. Suu. Tassalu aamma inuttaa piniinnartarluni. David Brandt. Norsakkut immaqa assersuinermi mumeriaruni eqqartorluarsinnaavaat, tunuarsimaarpallaalaarnertik. Lars Møller. Sassasinnerulaarsinnaal-, oj. Soorluuna minutsini marlunni naleqarsinnaagaluartoq. Aap. Tunuani. Una. Aajuna. Sakannera ima sakkortorujussuanngilaq. Ajassineruviunani. Suu kisianni dommeri isiginiartartorujussuugaluarpaa taakku. Attorneqaqqusaanngivikkamik uku, annikitsuararsuarmilluunniit attoraanni minutsini marlunni naleqarsinnaasarami. Taamaattumik. Taamatut kisianni nallerneqanngilaq. Kaali, ungasianiit, misiligaluarpoq. Iluatsinngeqqalaaginnarpaa. Minutsit qulingiluat amigaataapput muminnissamut. Nallunnguarmiut mumereernermi imatut allannguerujussuarnissaannut pilersaaruteqartussaganngillat. Suu. Una Norsaq HC uani unamminermi akuunerulerniassagunik taanna Norsaq HC-kkut muminnermi eqqartugassaqarpasinnerupput. Tassa Nallunnguakkut aamma bænkimiittuat inuusuttunnguaq Norsaq Kortsen, Anders Kortsen nernera. Taanna aamma futsalertuni Oqaluttuugatta aamma eqqartullatsiarparput. Aamma assammi arsarnermi aamma pissanganartorujussuuvoq. Taanna baanimut isissanersoq qularnanngilaq. Isikkamik kattunnguatsiarunaraluarpaa Niels Jørgen Jensenip. Suu, taanna illit eqqaariikkatta una unammineq nalaatsortumik pisunik peqaaluppoq, pisoqaaluffiuvoq imatut systemilersortunik uani unamminermi takorujussuanngilagut. Suu. Assorsuaq Lars Møller sukataarpoq. Suu, assut. Perusussuseqartorujussuuvoq. Nagdlunguup siuaqqalluarnerani taanna pissutaaqataasorujussuuvoq Lars Møllerip pisarnermik immaqa taama oqarsinnaavugut uani unamminermi arsarluarnera. Suu. Isiginnaartut amerliartorusaarput. Immaqaana Haali Aasiammioqaranilu Ilulissarmioqarsimanngitsoq nipaappallaaqaat. Suu. Naliinnaasumik taakkuusaarami aamma illersuisoqangaatsiartartut. Suu. Nipitoorujussuusarlutik. Unamminerit immaqa inissinniuffiunerusut pileriarpata isiginnaariat amerliartuaarumaarput. Suu. Jørgen Vetterlein uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aqqalu Nuka Jakobsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Lars Møller illuatungaani arsarluartigaluni tassani illuatungaani paarsani nakkutigilluarpallaannginnami. Suu. Tassani iserteriakkat arlalialuit Norsaq HC-p iluatsippai. Tassa saniliminut immaqa ikiuuppallaalaartarnera tassani ammaassisarami. David Brandt. Ajunngivissumik aamma pissippoq. Teqeqquisigut isertillugu. Aajuna. Pissillualaavippoq. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Hej, tamakku. Anersaartut. Tavi. Ataasiinnaassanngilaq. Hej. Sak. Hej, massakkut. Ataasiakkaarniarsarigatta. Sanajunnaaratsigu. Eqqissillunga. Sanagutsigu. Ammarsuaq. Ingerlateqattaaq. Una ilisarnarsiorami uannut uanga aallarsertariaqartoq. Tamatta aana aallarsarniartugut holditut suliniarlugu. Tassa tamatta sulissuugut, Lars. Sulissuugut. Aftale malissuugut, aftaleerujussuugut. Aftale amerlanerusut sivitsussavarput. Ataasiakkaat ulapippallaarnata arsarneq kisianni pikuuna. Lars, ajornarpoq saassussigaangat takusi, aatsaannguaq apuutiinnartut saassussigaangat Patrick Ingerlaannaq saassussileraluarpoq taanna annaallutik. Taamaalippat illit ajunngilaq taamaalillutit. Hej, hej, saassusseqattaartitsilaarsuup paasissuaq 50 kiluunnaavoq. Union. Aamma. Maluginiarnarpoq inuk ataasiinnaanngitsoq kisianni arsartut arlallit uani team timeoutertoqarnerani Nagdlunguarmiunit oqalupput. Suu. Tassa ukua iligiit misilittagartuut arlaliugamik taamaattumik aamma iligiit iluanni oqaasissaqaqataasorujussuusarlutik. Tassa måli qulingiluat siuaqqagaluarlutik suli uninnianngillat soorunami aamma. Aatsaat unammersuarneq aallartikkami suli naluarput, kikkut finalimut anngussinnaassanersut aamma trinngorniunnermut. Tassani pointit apeqqutaasussaagamik aamma. Miilu Mathiassen periarfissarsiorniaraluarpoq. Iluatsinngilaarlugu aamma ippassaq sapaatip ilanngullugu U18-it futsalimi pissartanngorniunnerani Nagdlunguarmiunit arsaqataavoq. Suu. Aamma issaq inersimasunut arsaqataannguatsiarpoq. Futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni. Suu. qassissaa qaammat ataaseq ingerlanerani unamminerpoq. Aammalu takuara arnani aamma unammeqataassallarpoq. Tassa aamma timersortartut timersuutini arlariinni ingerlatsisuusut qasujaassutsimikkut tamanna iluaqutigiinnartarpaat, timersuutit assigiinngitsut arlallit aallukkaangamikkit. David Brandt minutsini marlunni anisinneqarpoq. Takoqqissaanngikkiga. Johan Wetterlein periarfissarsiorniartoq sakkortuallaamik tigummigamiuk. Taanna minutsini marlunni anisitaassutigalugu. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlanerunermi tunioraatigiaatsimi arlaannik Nallunnguarmiut piareersimasuuteqarnersut. Iluatsinngilaat Norsaq Rose uani arsartumik ataatsimik ikinnerugami utapinneqarsaaginnartariaqassannguatsiarpoq. Muminnissamut minutsit sisamat. Inissaqarluaraluarluni målimiittoq Suersaq piareersimalluarneratigut isertitsinngitsoortillugu. Unamminerup tullia aamma tassa eqqaariikkattut Akutaanikkut Angutimmarik Kreutzmannilu taakkua aamma pissanganaqaaq aamma nunatsinni arsariaaseq allaanerungaatsiartarami, arsaqatit allaanerusut taakku pissanganarpoq qanoq arsarnermik tigusissanersut maani allannguissanersut. Norsakkut periarfissaq. Knud Clausen skifte. Aappassaa isertitsivoq. Norsaq Rosep arsartumik ataatsimik anitaasortaqarnera suli sekundinik 20-nik, suli sekundinik 20-nik ingerlagallartussaavoq. Norsaq Kortsen isertinneqarpoq Nagdlunguaminngaanniit. Kiggikkik mikisuarannguunngikkaluarpoq. Suu. Kiggikkikkut angajaakasiugami. Norsaq periarfissarsiorput. Soorluuna inernileerinngikkaluarlunga kisianni pissanganariaannaasut aamma takussallugit, katersukkat qanormaa akuleriit. Akuleriit. Akuleriit aamma Norsaq unamminissaat soorluuna aamma unammersuarniarunartut taakkua. Aap. Taakkua marloriarlutik imminnut unammiinnariaapput. Normu femminngorniuttussanngoriataassagunik unamminernik aallarniutaasunik imminnut unammereerlutik. Tassa. Tamarmik taamaapput. Suu. Ukua inissinniunnerat kikkulluunniit inissinniukkaluarpata, finalertussat unamminernik aallarniutaasunik imminnut ataasiarlutik unammereerlutik aamma finalemi unammisussaassapput kikkuugaluarunilluunniit. Simon Thorleifsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Patrick Larsen uani kingusinaarfigigamiuk. Taanna dommerip nalilinera assortoruminaappoq. Suu. Kiinaatigut aamma eqqullatsiarunaramiuk. Nagdlunguakkut amerlanerussuteqaqqillutik. Nalunaaqutaq aallarteqqinneqarpoq kingusinaalaartunnguamik. Lars Møller. Ilisarnaataa. Qutsiakkut. Kusanavissumik aamma. Pituaq Reimer uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Arsaq Nagdlunguarmiut isertinngeqqalaarpaat. Minutsi ataaseq sekundillu qulit amigaataasut David Brandt. Ikinnerussuteqarlutik massakkut 2-0-imik siuarput. 2 minutsigaangamik. Taanna immaqa ulapippallaarnermi ippoq immaqa Nagdlunguup tungaani. Ammarluarnissaa utaqqimaalaarlugu. Arpalersornissaminut inissaqarluaraangamik David Brandt assut pissillaqqittarpoq. Suu. Bent Johnsen isertitsivoq. Oj. Lars Møller annerpasikkaluarluni uterpoq. Tigoqqiinnarlugu. Taarserpaa. Suu. Ikiorti Allan Geisler. Aamma dommerimik nipangersarneqalaarpoq, maanna aamma ittaappallaarnera. Aatsaannguaq aamma Lars Møller sakkortuallaamik asserneqarnerata kingunerisaani kinguneqartitsisoqarsimasariaqaraluarnera noqqaassutigineqannguatsiarunaraluarami. Suu. Oluf Josefsen dommerini ungataatungaani nakkutilliisuusoq takanna qanorpiaq pisoqarneranik nassuiaavoq. Sekunti qassiussanerpat immaqaana ilaallalaarsimagaanni. Tassa mumipput, muminnermi Nagdlunguarmiut 20-raarput, Norsaq HC qulingiluaraartoq, minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maannakkut piffissaqarput. Mumereerlutik aallarteqqileriarpata Nussuimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.